Hello everyone, Namaste. I am Alicia. Welcome to my channel AG Crochet. In this video, I will show you how to crochet a hair bow. Let's start. To make hair bow, we need yarn, hook, needle and scissors. First, we have to make slip knot. This is the slip knot. Now we have to make chain. 1, 2, 3. Repeat the same process. I am making a total number of 60 chain. Guys, if you want more chain, then you can make more. If you want your hair bow looks bigger, then you can add more chain. Now I complete my 60 chain. Look at this. I am doing half double crochet. We have to skip 2 chain and start from the third. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. Perfect. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. Perfect. We have to continue the same process. Look at this. एंड तक हमें हाफ डबल क्रोशे करते रहना है. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. This is my last stitch. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. I complete the first round. For the second round, we have to make 2 chain. 1, 2. Flip the work. And we have to work on that back loop. Yarn over, insert the hook. Yarn over, pull through all the loops. Yarn over, insert the hook. Yarn over, pull through all the loops. Yarn over, insert the hook. Yarn over, pull through all the loops. Continue crochet. गाइस, अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब.
This is the half double crochet. Now this is my last stitch. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. Last stitch, yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. I complete the second row. Now we are going for the third row. Make 2 chain, 1, 2, and start half double crochet. Yarn over, insert the hook on the back loop, yarn over, pull through all the loops. हमने सेकेंड रो में जैसे क्रोशिया किया था, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, आपको जितने तक करनी है उतने तक सेम प्रोसेस है। अगर आपको विड्थ ज़्यादा चाहिए तो हेयर बो का, तो आप ज़्यादा रोज कर सकते हैं, जैसे कि थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ तक भी कर सकते हैं। बट मैं इधर में ओनली फोर्थ तक ही करूँगी। This is my last stitch. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. I complete the third row. Look at this. Now for the fourth row, make 2 chain, flip the work and stitch on the back loop. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. सेम प्रोसेस है गाइस, जैसे कि सेकेंड एंड थर्ड रो में किया था वैसे ही सेम हाफ डबल क्रोशे करनी है। Look at this. This is the perfect half double crochet. Now we have to continue the crocheting. This is my last row. Yarn over, insert the hook, yarn over, pull through all the loops. Now I am completing this row. Now we have to leave more yarn and cut. Pull this all yarn. Now this is perfect. 1, 2. मैंने एक ऑलरेडी बना के रखा हुआ था गाइस, इसको अभी स्टिच करनी है। इसको अच्छे से स्टिच करनी है गाइस यान से। जो यान हमने छोड़ी हुई थी उसी यान से स्टिच करनी है। Now cut the yarn.
ये हमारा हो गया है एक रेडी। नाउ इस वाले को भी इसके साथ में टाई करनी है। बीच में से इसको यान से अच्छे से टाई करना है पहले। ये हो गया और दूसरे वाले को भी इसी यान से अच्छे से टाई करनी है। इसी यान से दोनों को अच्छे से अटैच करनी है। लुक एट दिस, ये हो गया हमारा बो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।